Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Waktu kecil dan pemudanya Rasulullah. Nah, jadi kita mempelajari tentang kayak apa Rasulullah itu waktu masih halus. Waktu kecil Rasulullah, satu, umur 2 bulan sudah bating kaung. Nah, bahasa Banjar nih lah bating kaung lah. Bahasa Indonesianya apa? Bating kaung tuh merangkak. Nah, jadi umur 2 tahun Nabi itu merangkak. Normalnya nih lah ulun bisi anak tang. Itu biasanya umur 2 tahun jir 2 bulan lah. Jadi umur 2 bulan Rasulullah bating kaung. Biasanya 8 bulan, 8 bulan 9 bulan kalah itu hanya bating kaung. Ada Nabi umur 2 bulan sudah bating kaung. 3 bulan sudah berdiri. Umur 3 bulan Nabi sudah berdiri. Normalnya biasanya 10 bulan. Ini pengalaman nang 3 ikung anak nih ya lah. Biasanya kaitan biasanya 10 bulan. 4 bulan berjalan. Jadi 2 bulan bating kaung, 3 bulan Nabi sudah bisa berdiri, model bahasa sarkandang kah. 4 bulan Nabi sudah bisa berjalan. Biasanya umur 1 tahun. Umur 12 bulan biasanya hanya mulai berjalan gitu nah. 4 bulan berjalan, 5 bulan berlari, 5 bulan sudah buka. Dan 8 bulan berkata-kata, 8 bulan sudah bisa berkata-kata. Ada kita terkadang anak umur 2 tahun tuh belum bisa berpandir lagi. Ada nang kada sampai. Tapi ya cocok aja bang. Rasulullah nabah, bahkan kita sambung dulu. Dengan apa yang didengar. Jadi apa nang diucapkan, kawa dipandirakan Nabi. Napa nang didengar Nabi, kawa dipandirakan Nabi umur 8 bulan. Dan 9 bulan bisa menjawab kata orang dengan fasih. Jadi umur 9 bulan tuh berucap tuh kita sudah fasohah, sudah fasih, sudah jelas. Orang tua tuh mendengar tuh jelas. Ada kita terkadang umur 2 tahun tuh ada nang belum jelas aja lagi bapandir. Mak ajar uki ulak ukung. Nah, ya lah. Nah, itu tah. Ngujar nang kuitan lanji bener nyaman ini. Padahal ini aja mak julak juki bajukung. Padahal kayak itu tah. Cuma ngaran kada sampai tadi papandir awatan sakatnya pesawat, saka kuitan cawat gitu lah. Nabi umur 9 bulan sudah bisa menjawab. Wajar aja. Di mana wajarnya? Karena kayak ini kalau lah Allah Ta'ala itu kan mempunyai 1000 akal. Kayak itu kesannya. Allah Ta'ala tuh mempunyai 1000 akal. Nang 1000 tadi panahakan 2, ada nang 900, ada 100. Nah ternyata nang 900 akal itu diberikan kepada Rasulullah. Jadi Nabi itu adalah aqalun nas, manusia nang paling berakal, cucuk lakas bisa bepandirnya pintar. 900 akal diberikan kepada Rasulullah. Nah, nang 100 tadi pulang bagi 2. 90 akal dibagikan kepada nabi-nabi, kepada ulama-ulama, kepada para wali. Nang 10 tadi pulang kan 90 nih lah. 100 bagi 2, 90 diberikan ke nabi, ke wali, ke ulama. Nang 10-nya itu bagi 2 pulang. 9 diberikan kepada lalakian. Jadi akal lalakian itu 9. 1 diberikan kepada bebinian.
Jadi nang 9 aja kan akal kita. Umur 8 tahun, umur 8 bulan kawa bepander, kawa apa? Kawa beting kaung, umur 8 bulan kawa beting kaung. Jadi sesuai aja Rasulullah itu umur 2 bulan sudah bisa beting kaung. Kenapa? Akal Nabi 900 akal. Aqalun nas, paling berakal manusia. Nah itu kan. Nah ini ngarannya dalam bahasa Arab adalah kelebihan yang Allah Ta'ala berikan nih. Ngarannya adalah irhas. Jadi irhas itu kelebihan, keistimewaan yang Allah Ta'ala berikan sebelum jadi Nabi. Itu irhas ngarannya. Apabila sudah jadi Nabi, apa ngarannya? Mukjizat ngarannya. Ya mukjizat Rasulullah. Kelebihan yang Allah Ta'ala berikan, apa jar? Amrun khariqun lil adat, perkara yang menyalahi bagi adat, sesuatu yang istimewa yang diberikan kepada seseorang sebelum jadi Nabi. Itu irhas. Tapi setelah jadi Nabi itu ngarannya mukjizat ngarannya. Nah ini termasuk irhas nih sebelum jadi Nabi. Nah itu irhas. Karena Rasulullah jadi Nabi umur 40. Ada ini kan masih kejadian umur 2 bulan, 3 bulan. Berarti ini irhas ngarannya nih. Bilanya orang soleh tak ngarannya maunah. Itu orang soleh maunah. Bilanya wali itu karomat ngarannya. Itu adalah itu karomah. Orang soleh lain, wali lain, sakanya dapat kelebihan. Kenapa dapat kelebihannya? Kebal misalnya. Atau lagi wah ini kesenang dukun pesulap merah nih lah. Kelebihan yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang ahli maksiat. Kada orang soleh, kada wali, kada sakalinya mempunyai kelebihan. Itu istidraj, ngarannya adalah lanjuran ngarannya. Nah itu tah. Orangnya kada penyembahyang, soalnya sugih. Itu istidraj ngarannya adalah lanjuran. Ada juga pulang ihanah. Ihanah ini kehinaan. Model kayak Musailamatul Kadzdzab tah. Ada Musailamatul Kadzdzab. Ujai Musailamatul Kadzdzab kuludahilah sumur ini nah. Kuludahi bebanyak to banyunya. Sakalinya umpah diludahi besurut banyunya, ya kalah. Nah itu ihanah ngarannya, kehinaan. Nah itu tah. Nah jadi kayak itu. Orang ini kada penyembahyang. Orang ini kada penyembahyang. Orangnya kada pemuasa. Lalu sugih, soalnya sugih. Itu istidraj, lanjuran. Atau sebaliknya, orang ini kada penyembahyang, orang ini kada pemuasa, lalu miskin. Itu ngarannya ihanah, ngarannya kehinaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah beda nang kayak ini. Orang ini penyembahyang, ketujuh baca waqiah, sakalinya miskin misalnya tetap miskin. Padahal orangnya sembahyang duha, baca waqiah, penyembahyang, berjamaah pulang. Sakalinya tetap miskin. Nah ini perlu kita ketahui bahwa kita kawa sembahyang, kawa membaca waqiah itu sudah sugih. Kita nih kawa hadir majelis taklim nang kayak ini nah, itu sebenarnya sudah sugih. Mudahan sugih kita gasan akhirat ya lah. Artinya mudahan sugih kita itu dengan akhirat bukan dengan dunianya. Ada orang sugih dengan dunia, bilanya berduit hanya harus disambar sugih. Sugih kita itu dengan akhirat. Artinya sekalipun kada berduit tapi kawan nih hati ini hadir majelis taklim, himung hadir majelis taklim, ketujuh baca waqiah, ketujuh membaca apa ngarannya, ketujuh sembahyang duha, itu ngarannya sugih nang hakiki, sugih hati. Apa jar laisal gina bikasratil ardi walakinnal gina ginan nafsi. Ngaran sugih itu bukan banyak bisi tanah, ulun tambahi, bukan banyak bisi duit, bukan banyak bisi rumah, tapi ngaran sugih itu sugih hati. Hati ini ketujuh amal beribadah, sugih ini kita. Jadi kita hadir pada malam ini nah, itu sugih sudah sebenarnya. Kenapa? Hati terbuka untuk menuntut ilmu. Berapa banyak orang nang hatinya kada terbuka untuk ilmu agama. Nah diantaranya nikmat iman, nikmat Islam kita dapatkan itu sugih sudah. Nah apalagi sembahyang sunnah subuh kajar. Raqatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang sunat subuh, 2 rakaat sembahyang sunat subuh itu lebih bagus daripada dunia dan seisi-isinya. Berarti orang nang sembahyang sunnah subuh itu orang nang sugih. Berarti kenapa? Memiliki nang lebih bagus daripada dunia dan seisinya. Kenapa? Dunia hilang. Dunia bisa binasa.
Tetapi pahala sembahyang sunnah subuh itu kekal. Kenapa? Nisbah akhirat, Bang. Nah, jadi nisbah akhirat itu lebih mahal daripada nisbah dunia. Makanya tadi sembahyang sunnah subuh itu lebih bagus daripada dunia dan seisinya. Kenapa? Bapahala. Nah, kemudian ulang. Orang nang kada percaya lawan karomat. Ya, ada orang kada percaya lawan karomah adalah. Orang nang kada percaya lawan karomah sama hukumnya inya kada percaya lawan mukjizat. Ujar Abah Guru sakumpul tak? Jadi ujar Sidin, orang nang kada percaya lawan karomah sama hukumnya kada percaya lawan mukjizat. Orang nang kada percaya lawan mukjizat sama hukumnya kada percaya Allah Ta'ala itu kudrat. Jadi bahaya nebian umpat golongan-golongan nang kada percaya lawan karomah, bahwa wali itu mempunyai karomah. Cuma karomah itu timbul ketika bisa terdesak, bisa tak timbulnya tak. Kadang untuk dipertontonkan kada, ya Allah. Kadang untuk diliput media kada. Jadi ujar Abah Guru, bila orang kada percaya lawan karomah, kada percaya hukumnya lawan mukjizat, kada percaya lawan mukjizat, sama hukumnya kada percaya lawan kudrat. Kenapa? Karena di dalam kitab itu al-mukjizatu makhluqatun bi qudratillah jar. Mukjizat itu diciptakan dengan kudrat Allah Subhanahu wa taala. Jadi al-mukjizat makhluqatun bi qudratillah. Mukjizat itu diciptakan dengan kekuasaan Allah, bi qudratillah, dengan kudratnya Allah taala. Berarti kada percaya lawan karomah, kada percaya lawan mukjizat, kada percaya lawan mukjizat sama kada percaya lawan kudrat Allah taala. Nah, itu bahaya tuh pian kada percaya lawan karomah nih, kada percaya lawan wali. Nah, itu bahaya tak. Nah, kemudian ulang napa lagi jar? Ada kalau mukjizat Nabi Isa kah? Nang sidin itu menampa burung, umbah menampa burung kalalawar biasanya kalalawar diolah kalalawar dari tanah lalu tiup sidin, ya nang terabang tuh burung. Nah, itu mukjizat ngarannya terabang burung. Sebenarnya Allah Taala juga nang menjadikan nang kayak itu. Umbah ditiup, tiupan itu kan rih itu angin. Itu kan angin dah, rih jadi ruh. Nah, itu dah rih tiup, terabang, beruh burungnya tah. Makanya kipas angin nih bahasa Arabnya apa? Mirwahah, ya, mirwahah itu kipas angin dah. Nah, kemudian ulang nomor 2. Rasulullah menyusu. Orang nang pernah menyusui Rasulullah semalam 3 kah? Mama Nabi, Suwaibatul Aslamiyah, kemudian siapa lagi? Halimatus Sa'diyah. Ada pian saudara sesusuan Nabi tah, ngarannya Utsman bin Maz'un. Jadi ketika meninggal Utsman bin Maz'un, itu Rasulullah mencium pipi Utsman bin Maz'un, atau pipi atau kaning lon kada ingat. Cuma mata Nabi itu jar berlinang air mata. Jadi mata Nabi itu sambil mencium berlinang air mata. Artinya kada apa-apa mencium orang mati sambil menangis itu kada apa-apa. Ya, ada kan pendapat kita nang nyawa jangan menangis jar karena jar banyu mata nyawa tak cocok komuhannya jar. Wallahu alam tuh mendengar di mana kabarnya lu kada tahu lah. Bilanya ada mohon dipadahkan gitu tah. Cuma ada pendapat nang kayak itu, bila mencium orang mati jangan menangis lah jarnya, bila menangis karena orang mati tersakiti. Padahal ada di dalam Bulughul Maram itu Nabi pernah mencium Utsman bin Maz'un. Sahabat Nabi sekaligus saudara sesusuan Rasulullah, itu Nabi mencium sambil menangis. Kenapa? Dang sanak meninggal, dang sanak sesusuan. Nah, Utsman bin Maz'un itu ulun kada tahu apakah anak daripada Halimatus Sa'diyah atau anak daripada Suwaibatul Aslamiyah. Wallahu alam, kada sawata cari kitabnya tah. Cuma itu kisah Utsman bin Maz'un saudara sesusuan Rasulullah. Nah, Rasulullah menyusu, suka susu di sebelah kanan. Nah, itu suka disusu apa? Suka susu di sebelah kanan. Jadi Nabi itu bila menyusu sebelah kanan, dan saudaranya yang sesusu di sebelah kiri. Jadi anaknya Halimatus Sa'diyah itu sebelah kiri. Adapun Rasulullah sebelah kanan terus. Kenapanya kanan lawan kiri itu tak bagus kanan kalau daripada kiri. Nah, ini juga nih bilanya bebinian nih lah menyusui ulun memadahi bini ulun juga. Napa susu kanan dahulu akan.
Nah, itu tah. Jadi bilanya anak pian menyusu itu susu kanan dahulu kan. Nah, habis susu kanan hanya susu kiri pulang. Nah, itu adalah atau berbagi nang anak susu kanan, nang abah susu kiri bisa juga ya lah. Nah, itu tah berbagi jatah. Nah, itu adalah nya kanan itu lebih bagus daripada kiri, Bang. Betapi itu kanan di atas, kiri di bawah. Nah, itu cara betapi itu. Dahulu ulun betapi itu kiri di atas barangnya, bahanu kanan di atas, bahanu kiri di atas. Sakanya ujar guru, apa ngarannya betapi itu jisidin kanan di atas. Jadi model kayak ini kan nah, yalah. Nah, model kayak ini jadi kanan di atas, kiri di bawah. Kenapa? Memuliakan tangan kanan. Sama kita sembahyang nih. Allahu Akbar napa? Kanan di atas. Ya Allah. Kanan di atas, kiri di bawah. Kadang nang terbalik nang kayak ini kada, ya Allah. Kada. Kai sembahyang Allahu Akbar. Kiri di atas. Jadi ujar nang cucu kai salah tangan kaya nyawoni coba bisa-bisa cuma alih salahnya ya Allah. Nah itu nyawoni bisa-bisa aja tapi mah alih. Nah ini ngarannya kai nang tawadu juga tah ya Allah. Nah itu tahakon aja tama asil lawan pacucuan dah. Nah kemudian pulang begambar tuh sama. Jadi bila nyapian begambar lawan tuan guru nih, sorangan-sorangan, pian sorangan begambar lawan tuan guru, itu usahakan begambarnya tuh guru di kanan. Misalnya ulun begambar lawan guru nih lah, berarti ulun di sini, guru di sini. Kenapa? Di kanan ulun. Kadang nang guru di sini, ulun di sini, guru di sini. Berarti ngarannya guru di kiri ngarannya. Nah, jadi bila begambar berdua itu guru di kanan. Ada ini guru di kiri. Manu pulang ke tangan kayak ini nah ya Allah, nggak gampangan. Tapi bilanya begambar berdua. Munang begambar bertiga apalagi berlima, jangan guru di kanan. Mana gurunya tuh di ujung sana aja ya Allah. Gurunya di ujung sana jadinya di kanan Bang kayak itu nah. Kada bilanya begambar banyak guru di tengah pulang. Nah kayak itu tah. Kada nang seberataan di kanan enggak ada, di tengah ada juga tah. Nawan pulang bila begambar itu mun kau dibasuh. Ya Allah, artinya ada juga umbah begambar soalnya dihapus. Guru maka amba pulang sidin ya Allah. Bapak ngarannya nih bata ilasan ngeregampangan baastilah sidin memuliakan kita nih supaya gambar bagus sakalinya umbah begambar mahapus pada bagus ya muha gurunya jer ya Allah. Ada bagus muha gurunya jer bilang liwar nenek. Orang bila sudah begambar tuh basuh disayangi kan kayak itu tah. Dan Halimatus Sa'diyah dan keluarganya bahkan orang kampungnya mendapat berkah luar biasa sejak Rasulullah dipelihara. Asalnya pian kampung Halimatus Sa'diyah itu tandus, hujan kada, tanaman-tanaman kada mau tumbuh, binatang-binatang kurus karena banyu kada. Jadi banyu ini penting juga lah. Jadi apa ngarannya datang Rasulullah iya nang tanaman tuh gandum subur, sayur-sayuran subur, bahkan binatang-binatang belamak umbah Rasulullah ke wadah Halimatus Sa'diyah. Makanya 2 tahun Rasulullah di wadah Halimatus Sa'diyah karena perjanjian memang 2 tahun pang menyusui. Kenapa jadi menyusu di kampung? Karena memang dahulu akhlak di kampung itu lebih terjaga daripada akhlak di kota. Untuk kisahnya kenapa jadi Rasulullah itu di kampung, disusui di kampung supaya melajari akhlak, supaya melajari kesederhanaan. Nah itu tah. Setelah 2 tahun antara ke wadah mama Rasulullah, wahai Aminah, nah sudah 2 tahun aku menyusui anak ikam, nah ini anak ikam. Cuma mun kawa tambahi pang lagi 2 tahun pulang. Amun kawa atau tambahi pulang 2 tahun. Iya nang napa dijulung pulang oleh Aminah anju japian bawa aja pulang anak ulun 2 tahun. Jadi 4 tahun Rasulullah di wadah Halimatus Sa'diyah kayak itu tah. Kenapa jadi minta tambahi? Karena merasa akan benar pang Halimatus Sa'diyah ini keberkahan Rasulullah benar. Kullu baitin an tasakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Tiap-tiap rumah antasakinuhu engkau nang mendiami laisa muhtajan ila suruji kada berhajat kepada lampu. Nomor 3 pulang. Fatahwajhukal maimunu
حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج وجهك الميمون حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج وجهك الميمون Jat engkau yang mulia, hujjatuna itu jadi hujjah kami kena. Jadi di hari kiamat itu pian Rasulullah nang kami andalakan di saat manusia nang lain maandalakan amalnya, maandalakan ibadahnya, maandalakan ini itu kami kadeda nang kami andalakan pian aja lagi kena di hari kiamat. Nah itu tak. Kenapa? Ikam jadi hendak masuk surga Rasulullah. Dalil kami iyalah. Nah itu hujjah kami itu dengan Rasulullah. Nomor 3. Jadi kami ini pede aja masuk surga. Kenapa? Karena kami ini adalah umatnya Rasulullah. Nah, bahasanya kayak itu. Nomor 3, orang-orang Arab pernah datang kepada Abdul Muthalib. Ada di dalam kitab yang kadang lagi kitab kenapa lah? Hubbul Ansar wal Muhajir minal iman wal Muhajirin minal iman. Cinta orang Ansor, cinta orang Muhajir minal iman, sebahagian daripada iman. Jadi kita mencintai orang Ansor, mencintai orang Muhajir itu sebahagian daripada iman. Berarti bilanya benci lawan orang Ansor, benci lawan orang Muhajir, berarti itu sebahagian daripada kemunafikan, berarti kayak itu tah. Bahkan ada lagi di hadis lain, hubbul Arab minal iman. Kadang hubbul watan tak ada lah. Hubbul Arab minal iman. Kalau kada salah hubbul watan minal iman itu bukan hadis. Kalau kada salah itu lain hadis. Hubbul watan minal iman. Nah itu bukan hadis, cuma bagus maknanya. Yalah, bukan hadis Nabi, cuma bagus maknanya. Belum pernah mendengar apa ceramah Habib Hanif anu minanto Habib Rijik ya. Jadi di sini hubbul watan minal iman itu bukan hadis tapi bagus maknanya. Cinta tanah air itu termasuk iman. Nah, ada hadis Nabi hubbul Arab minal iman. Cinta Arab itu termasuk daripada iman. Berarti orang yang membenci Arab itu sebahagian daripada kemunafikan. Nah, itu tak. Banyak nih opini-opini yang menggiring supaya benci lawan orang Arab. Nah, yalah. Padahal ujar Nabi uhibbul Arab li salasin. Aku cinta lawan orang Arab tuh karena 3. Nomor 1 li anni Arab, karena aku orang Arab. Jadi Nabi aku cinta lawan orang Arab tuh karena 3, karena aku orang Arab. Bahasa Quran bahasa Arab. Bahasa di surga bahasa Arab. Nah itu tah. Lugatul Quran lugatul Arab. Lugatul ahlil jannah lugatul Arab. Bahasa ahli surga itu ya bahasa Arab. Makanya Nabi uhibbul Arab li salas. Nah, kayak seorang Arab. Orang Arab nya al-Arab asyrafu minal ajam. Arab itu lebih mulia daripada ajam. Ini kita nih ajam ngarannya nih. Nah, jadi Arab tuh memang lebih mulia daripada ajam. Orang-orang Arab pernah datang kepada Abdul Muthalib. Siapa Abdul Muthalib nih? Kain Nabi kah? Nah, kain Nabi. Pada musim kemarau. Jadi waktu itu musim kemarau datang kepada Abdul Muthalib. Kayak sahabat guru sekumpul kah? Tahun berapa lun kada ingat lagi tadi dalam manakib tuh. Jadi waktu itu aja kemarau. Waktu Sidin masih di keraton lagi kemarau. Mbah itu datang orang. Guru kemarau guru aja. Tolong doakan mudahan hujan. Ya nang langsung abah guru tuh ke luar. Mengguyang pohon nung kadang lagi pohon apa entah pohon pisang kalah. Diguyang Sidin. Mbah diguyang Sidin gugur hujan. Nah ini karomah ngeranya nih gugur hujan. Nah kemudian ulang, namun kita guyang juga pohon asam, salimba nang guguran nih oleh, ada nang hujan mah nang gugur. Pada musim kemarau meminta doa agar dihujankan, lalu Abdul Muthalib mengangkat cucunya Muhammad ke dinding Baitullah, lalu bertawasul kepadanya, lalu hujan turun di waktu itu. Jadi membawa Nabi. Wahai Abdul Muthalib, pian pang tatuha kampung. Nya Abdul Muthalib ini termasuk orang nang memberikan patwa, nasihat. Jadi orang minta nasihat ke Abdul Muthalib. Yang ngaran tatuha masyarakat nih, tatuha kampung.
Bila ada permasalahan ke Abdul Muthalib. Nah pas masalah hujan apa kemarau, wahai Abdul Muthalib, nina sudah lawas kada hujan nah kemarau berkepanjangan. Coba pang artinya berdoakah supaya diujanakan. Ya nah langsung Abdul Muthalib mengangkat cucu. Nya anu pang Rasulullah ini kan diasuh oleh kai kalau lah. Abah meninggal, mama meninggal. Jadi nang maasuh tuh kai sampai umur 8 tahun. Berarti ini sekitaran umur 8 atau 7 tahun. Karena umur 6 tahun masih diasuh oleh Mama Sidin. Berarti ini umur Nabi 7 atau 8 tahun. Kenapa? Karena 2 tahun bersama Abdul Muthalib. Jadi waktu itu entah sudah di Baitullah, sudah di Masjidil Haram, ada orang minta doakan supaya hujan, langsung diangkat Sidin ke Baitullah, ke dinding Baitullah. Ya Allah, dengan berkat anak neng ini nah, dengan berkat anak neng ini nah, turunkan hujan. Langsung turun hujan bertawassul ngaranna. Napa dalil bertawassul jan? Wa batagu ilaihil wasilah. Nah itu dalil bertawassul. Ada tuntong sembahyang kita, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha. Apa nambah takon pian biha tuh kembalinya kemana aja? Biha. Lain BH lain lah. Mun BH tuh utang ngarannya tah. Ya Allah biha, ya Allah biha dengannya. Nah itu balagohnya ada tah. Namun kita belajar balagoh itu ngarannya ta'alluq dilalah ngarannya domir nang kadeda tempat kembalinya, kadeda isim johirnya kadeda. Cuma kita kaum memaham. Domir nang kadeda tempat kembalinya, cuma kita kaum memaham tuh ngarannya ta'alluq dilalah. Kalau kada salah tolong balagohnya tah. Lawas bang sudah kada tebukan ya lah. Ta'alluq dilalah. Jadi ya Allah biha, kita tuntung sembahyang, kita tuntung sembahyang. Lalu kita berdoa ya Allah biha, ya Allah dengan berkat sembahyang. Nah kayak itu tak, anunya tak takdirnya. Ya Allah bihusnil khatimah. Jadi berikan ulun husnul khatimah. Kita berpuasa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah dengan berkat puasa. Bihusnil khatimah, jadikan ulun meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nah jadi boleh kita bertawasul dengan amal soleh. Boleh dengan sedekah. Ya Allah nah dengan berkat sedekah ini nah mudahkan urusan ulun hari ini. Nah itu boleh tak? Ya Allah nah dengan berkat puasa ulun nah. Ada kalau orang bertawasul dengan amal soleh nang kesah tabuat di dalam goha kah? Bertiga tabuat dalam goha. Bertiga juga di Riyadhus Shalihin tuh bertiga. Sekalinya tutup batu ganal. Tertutup batu ganal. Ya nang bertawasul masing-masing. Ya Allah, ulun pernah dahulu apa ngarannya bisi karyawan. Sekalinya umbah bisi karyawan, belum lagi digaji karyawannya buka, bulik kemanakah melarikan diri. Lalu gajinya ini, anggaplah misalnya gajinya 100.000. Lalu gajinya ini ulun kembangkan, ngaran orang bisa begawi berbisnis. Ulun kembangkan gaji nang 100.000 ini. Bahasanya inilah 100.000 tahu berapa lu nggak ingat. Lalu menjadi banyak. Menjadi miliaran duitnya. Sekalinya datang orang tadi, nang anak buah tadi. Beberapa tahun mengambil gaji, bos, mana gaji ulun semalam? Umbah itu ulun julung seluruh duit nang miliaran tadi lawan inya. Kenapa? Karena duit nang miliaran tadi memang berasal daripada nang gaji tadi. Ulun julung miliaran, amun kita tuh 100.000 aja julung. Ada ini miliaran di julung. Bahasanya adalah miliaran, cuma berapa lo kada ingat, kada tahu talah. Nah Tuhane, amun ulun melakukan itu ikhlas, menjulung tadi ikhlas, kada terpaksa, buka akan batu ini. Sekalinya pian terbuka batu sedikit, cuma belum keluar lagi. Nah ini bertawasul dengan amal soleh ngarannya. Nang kedua pulang, ulun ada bisi kuitan. Jadi ulun
kada hendak minum susu kecuali kuitan dulu minum susu. Bemalaman anak ulun hendak minta banyu susu, kebetulan kayak ini bulik begawi kah membawa susu ke wadah kuitan, sakalinya kuitan teguring hadangi di muka lawang, pokoknya kada wani bulik tuh bang sebelum kuitan meminum susu. Kada hendak anak meminum susu berdahulu, kada hendak bini meminum susu berdahulu, walahal anak kuriakan di rumah kenapa kehausan, harus kuitan nang berdahulu. Amun ulun melakukan nangka ini ikhlas Tuhanena, buka akan batu, terbuka pulang batu, tapi kada sawat, kada kawa keluar lagi. Nah nang terakhir, lelakian nang terakhir nih lah, 3 tadi. Lelakian nang terakhir, ulun Tuhane pernah hendak lawan babinian. Hendaknya ini bukan hendak nang sekadar kenal aja, hendak mengumpuli, hendak bagina. Sakalinya babinian tadi datang. Apa ngarannya, entah keperluan duit kalah, botang lawan ulun Tuhane. Umbah bootang, jadi ujur ulun, akone ku mau otangin nah, ku bariakan duit, cuma ikam serahkan dulu keperawanan ikam. Kayak itu tegasannya. Lalu bibinian tadi ngaran terdesak, iya, serahkan. Bahasanya ayu ja, ulun serahkan kehormatan ulun, asal pian otangi kena perlu duit. Umbah sudah parak, hendak terjadi, lalu ulun kada jadi menggawi Tuhane, kada jadi bejinah. Nah itu kenapa? Karena memikirkan ajab pian, kasihan lawan babinian ini. Kada jadi ulun kumpuli. Amun ulun ikhlas melakukan nangka itu, buka akan batu. Ya nang terbuka pulang batu nang ketiga. Apa terbuka batunya lalu kawa keluaran nang bertiga tadi. Artinya apa? Itu dalil boleh kita bertawasul dengan amal soleh. Dengan amal soleh aja boleh bertawasul. Napa lagi lawan orang solehnya? Ulun ulang lah. Dengan amal soleh aja kita boleh bertawasul. Napa lagi lawan orang soleh? Ya Allah, dengan berkat abah guru sakumpul, mudahkan urusan lun, boleh lah. Boleh amal soleh aja boleh bertawasul. Mana garang hebatnya amal soleh lawan orang soleh. Nyata benar teh hebat orang soleh daripada amal soleh. Nah itu tak. Amun belajar balagoh, al-musnad ilaih asyrafu minal musnad, kayak itu tah. Al-musnad ilaih asyrafu minal musnad. Musnad ilaih itu lebih mulia daripada musnad. Musnad ilaih napa? Fa'il, pelaku, orangnya. Nah, itu musnad ilaih ngarannya. Adapun musnad gawian, koma Jaidun, berdiri oleh Jaid. Nah, koma itu mun kita belajar balaghah itu musnad. Jaidun itu musnad ilaih. Jaidun itu lebih bagus daripada koma. Nah, itu tah. Al-musnad ilaih asyrafu minal musnad. Gawian, amal. Jadi amal soleh lebih mulia daripada orang soleh lebih mulia daripada amal soleh. Amal soleh aja kalau ditawasuli, napa lagi orang nang soleh, napa lagi nabi. Nah ini dalil kita tak. Artinya wajar dengan berkat guru sekumpul kada boleh, kada boleh. Dengan berkat dato kelampayan. Nah itu tak. Atau kita meyakini kuitan kita orang nang soleh, ya Allah dengan berkat kuitan ulun nah. Nah itu tak bisa juga. Dengan berkat guru ulun nah. Hanya orang soleh itu kalau ditawasuli. Kemudian ulang napa lagi jarah. Nomor 4 pulang. Nomor 4 sudah. Nomor 3 tadi lah. Nomor 3 bertawasul. Nomor 4. Jadi nomor 1 tadi Nabi kisahnya umur 2 bulan bating kawong. Nah itu perlu diingatkan nih lah. 3 bulan berdiri, 4 bulan berjalan, 5 bulan buka, 8 bulan berucap berkata-kata, 9 bulan kau menjawab dengan bahasa nang fasih. Kemudian nomor 2 tadi pelajarannya pulang, Rasulullah suka menyusu di sebelah kanan. Karena memang kanan lebih bagus daripada kiri. Ada orang bahari biar bilanya mata jarujutan kah, karujutan kah? Mata nih karujutan sebelah kanan, berarti hendak napa tuh jar? Nah hendak napa? Bilanya mata kanan nih lah karujutan, bergerak mata sebelah kanan nih nah, berarti hendak melihat napa jar? Melihat duit. Apalagi misalnya esok hari Rabu ada orang menguncang arisan, malam Rabu bergerak bergerak karujutan mata. Nah ini bisa bisa gugur arisan esok jar. Nah itu tah.
Atau bisa juga pas gugur arisan, cocok aja malam tadi mah tanda bakurujut. Oh, ayolah bisa juga tenang kayak itu tah. Cocok aja malam tadi mah tanda bakurujut jar. Kanan. Tapi biasanya bilanya mata kiri bakurujut napa jar? Hendak menangis juga orang. Bilanya mata kiri bakurujut mata kiri bakurujut napakah atau bala musibah kena. Tapi menurut ulun nang kayak ini, amun mata kanan bakurujut hendak melihat duit, yakini aja tuh bagus. Yalah yakini aja, ya Allah yakini aja ana indau dzonni abdi bi aku menurut sangkaan hambaku. Cuma bila mata kiri, apa jer bilanya mata kiri bakurujut tanda melihat nang kada bagus kana, tanda menangis kana. Nah itu jangan diyakini. Jadi nang mata kanan aja nang diyakini, nang bagus-bagusnya aja nang diyakini. Tapaul kah? Tapaul. Bilanya mata kiri aja bakurujut karena menangis, itu ngarannya tasya'um ngarannya. Rasulullah itu apa yuhibbul pa'lal hasan. Rasulullah itu ketujuh dengan tapaul nang baik. Urang bahari pian tala tabalik nasi. Antah anak ka atau sepak. Antah hendak mamakan nasi bungkus, itu gugur nasi bungkusnya. Uju urang bahari napa aja rezeki hendak banaik. Itu orang bahari itu kayak itu tuh pian luar biasa. Tapaulnya tapaul itu termasuk doa. Jadi tabalik nasi. Apa uju orang bahari nah rezeki hendak naik jar. Nah itu mendengar anak yang nang baliknya basilah tak. Ya Allah supaya rezeki benaik jangan itu tak. Tapi orang bahari itu luar biasa nang kayak itu. Ulun di si anak garing. Ujar mama apa? Wah wajar aja garing jangan hendak berjalan. Nam kayak itu tak. Wajar aja garing hendak bisa bepander siapa aja. Meruas kah? Bahira meruas kah? Wajar aja jangan nang kayak itu. Nya hendak bisa bepander. Nah itu ada anak tungging, nah minta olahkan ading, ya Allah. Nah itu juga orang bahari nah kayak itu tah. Amun kita tuh kenapa aja tungging ini sakit parut kan apa kajar? Sangka jahat dahulu. Jadi bilanya anak tungging, nah ini anak minta olahkan ading pulang, jangan itu orang bahari nah kayak itu. Tapa ulan nang baik sekalipun terlihat model kada baik, cuma tapa ulakan kepada sesuatu nang baik. Nah itu di antaranya tadi nang rancak kita tamui, nasi tabalik, rezeki hendak benaik, jangan. Kemudian pulang mata kerojot sebelah kanan, anak melihat duit, biar itu bagus nang itu tapaul ngarannya. Anak garing, kada abut, wajar aja anak garing ini. Kenapa? Anu hendak bisa bepander, hendak bisa berjalan. Nah itu tak. Nomor 4 pulang. Rasulullah waktu kecil naik ke tempat kedudukan kakek Sidin Abdul Muthalib. Ulun ulang karena Abdul Muthalib tadi Sidin termasuk orang yang memberikan nasihat-nasihat, jadi berada di atas bangku dan berhambin. Nah berhambin ini bahasa apa nih? Bahasa Banjar ya Allah. Dan berhambin. Apa berhambin tuh? Apa ngarannya berhambin bahasa Indonesianya nih? Ya berhambin tadi. Yalah, dan berhambin-hambin dengan kakeknya. Anak pian santri tahu bilanya ulun membawa anak ulun nang lalakian tak keduanya tak mahambini ulun. Ya Allah, ada nang menapak-napak belakang, ya wajarlah kan anak kayak itu nah bahambin kayak itu juga Rasulullah. Jadi waktu Abdul Muthalib duduk di atas, sekalinya bahambin di awak kai. Ngaran kai pang nang maasuh. Jadi kemana-mana dibawa oleh kai. Abah meninggal, mama meninggal. Waktu memberi patuah kepada orang-orang Mekah, maka paman-pamannya Rasulullah menegur, turun. Jangan naik ke wadah awak kai, jangan turun. Nah itu tah ujar nang kuitan nih. Ujar kuitan, ujar paman-paman nih. Anu turun. Turun kemana kan? Tetapi apa ujar Abdul Muthalib? Tetapi Abdul Muthalib berkata, biarkan. Iya, karena ia akan menjadi orang nang besar. Nah, ini kasyaf juga berarti ini Abdul Muthalib nih. Biarkan aja. Ini biar naik ke atas itu. Ini karena jadi orang nang luar biasa. Nah, itu tah. Kayak anak kita nih lah artinya bahanu naik ke atas mimbar. Biarkan nya karena mau khutbah di atas mimbar. Mau model kayak itu tah. Nya karena mau khutbah di atas mimbar. Nah, kemudian ulang apa lagi nya? Karena anak kan misalnya berjalan orang pengajian, biarkan aja ini karena jadi pemimpin pengajian. Itu adalah jadi tapaul nang baik aja gitu, tapaul nang baik aja. Nah, kemudian ulang apa lagi aja? Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Takuti olehmu firasat orang nang beriman. Itu kan firasat tadi nih. Biarkannya jadi orang besar karena ittaqu firasatal mu'min.
takuti pirasat orang nang beriman, fa innahu yanduru binurillah, karena orang beriman itu memandang dengan nur daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya nang kita tabatakon guru, gawian ulun nang ini guru kayak apa guru? Nang batakon lawan tuan guru. Guru apa yo guru gawian nang baik yo guru. Ujar guru bajual amas ya Allah. Entah wae guru bajual amas baik gawiannya cuma modalnya kadeda ya Allah. Nah itu tah. Ujar tuan guru nyawani kesanya jar. Guru uluni sakit mana guru na kehidupan na baju salambar salawar salambar tapi nih kadeda lagi nang lain terjual. Ujar guru aku nih melihat ikam nih model bertambah sakit pang umah guru nang ini aja sudah baju sebuting salawar sebuting. Ujar pian melihat ulun bertambah sakit lah. Buliknya ke rumah guru tadi, dari rumah guru tadi bulik sekalinya pian terdapat biawak amas. Nah, jadinya salah pendapat guru tadi salah. Ini biawak amas ini amun tertangkap, wah larang bener jualannya sugih aku. Sekalinya biawak amasnya tadi pian masuk pulang ke dalam batang nang belobang. Nah, begini nyaman menangkap. Ya nang apa? Ikat baju di ujungnya nih lah, di ujung lobang tadi ikat baju, soalnya kada muat ikat selawar pulang di situ. Masuki beti lanjang bulat taknya di hutan bang, yalah beti masuk ke dalam nang apa tadi pohon nang bolobang tadi, tangkap buntut biawak amas tadi, meluncat biawaknya terbawa bajunya, yalah, bujur jegur ya Allah, artinya ikam lebih sakit lagi daripada nang ini, kenapa baju lawan selawar dibawa biawak, yalah, nah itu tah. Iya nang jar oh biawak jar tinggal baju tinggal selawar bilanya kada selawar barang jar ham gitu tah basakit nganya makanya tadi itaku firasatal mukmin ujar guru ikam ni kada mau anu kana nah taati bujur-bujur kenapa nya firasat orang beriman tuh lain ngalah lain orang beriman tuh ya nah kita katuan guru ulun ni guru nah ini kayak apa bagus kah kada kah begituan guru ikam ni modelnya kayaknya mati ni gara-gara diikut biawak apa buaya. Ikam ni mati kayak diikut buaya potongannya. Iya nang pian takutan benar maka rumah dihiga sungai pulang. Iya nang langsung pindah ke atas gunung tuh supaya jangan naik buaya. Gawian bahuma jar bakebun. Mencangkul, sakanya waktu mencangkul mati. Umba dilihati haro cangkulnya cap buaya soalnya ya. Cangkulnya cap buaya berarti gara-gara buaya juga mati. Ya jadi ujar tuan guru tadi. Ikam nih mati gara-gara buaya, diikut buaya. Saya cangkulnya cap buaya. Nomor 5. Rasulullah didatangi dua malaikat yakni Jibril dan Mikail untuk ghuslul qalbi sofi. Nah, kalimahnya di sini ghuslul qalbi sofi, membasuh hati yang sudah bersih. Jadi nang dibasuh tuh hati nang sudah bersih. Kada nang kotoran tanya ada nang tuan guru entah wallahu alam bahapal ka ceramah ta artinya mengeluarkan kotoran-kotoran yang di hati Rasulullah. Itu kada hati Nabi itu bersih sudah apalagi di sini nah kata-katanya ghuslul qalbi sofi membasuh hati nang sudah bersih. Tambah bersih bahasa kita kampungnya tambah mencolong jaham ya lah tambah mencolong orang nang bungas toh dipupuri bertambah bungas orang ini sudah bungas bangun guringnya gin bungas tambah dipupuri pulang makin berbungas nang sudah bersih tambah dibasuh pulang tambah bersih wa ziyadatul ilmi bertambah ilmu wal hikmah waktu umur 5 tahun ada riwayat umur 4 tahun. Mun di dalam Nurul Yakin itu ada lun melajari santriwati tah. Itu di dalam Nurul Yakin tuh umur 4 tahun bersama Halimatus Sa'diyah. Kayak ini kisahnya, sedikit berkisah adalah dikit lagi tah. Nah, jadi kayak ini kisahnya. Umur 2 tahun dibawa ke wadah Aminah. Nah, Aminah anak ikam Aminah Tapi aku minta pang pulang itu nah 2 tahun pulang di rumahku. Jadi sampai umur 4 tahun. Aja jar Aminah, bawa aja. Anak ulun pulang bawa aja. Ngaran kurang menggaduhakan nih sudah nih umur 2 sampai 2 tahun menggaduhakan. Ayo aja bawa sampai 4 tahun. Nah, waktu usia nang 4 tahun nih, kejadiannya itu di belakang rumah Halimah. Jadi saudara sesusuan Rasulullah bekuriak bekuriak nang itu. Itu mah edang sanak tuna.
kuriak tuh sambil buka biasanya di dalam Nurul Yakin tuh. Itu mana dang sanak ulun tuh artinya Rasulullah tah, dang sanak sesusuan. Anu mae ada datang 2 orang laki-laki bahkan pulang membelah lawan dada ading. Bakesah nang kayak itu. Mendengar nang dibelah dada Rasulullah tadi. Halimah lawan laki langsung mendatangi lawan Rasulullah, langsung mendatangi ke belakang rumah. Umbah mendatangi langsung meragap pulang. Ujar Halimah, aku meragap, lakiku meragap lawan Rasulullah ngaran anak sesusuan tadi, kayak anak bujur aja juga halal gitu dah. Jadi ayo nak pakai sana kayak pegerang kisahnya nak kayak. Ya ujar Rasulullah, anu mae tadi mae ada orang datang berdua lakian berdua kayak itu kan. Jadi umbah datang itu langsung mae merabahakan ulun. Umbah merabahakan membelah lawan dada ulun. Ulun kada paham juga mae napa nang dikeluarkan daripada dada ulun tuh ulun kada paham juga. Napa nang dimasukkan ke dalam dada ulun kada paham juga. Intinya kejadiannya ada 2 laki-laki, kemudian pulang napa lagi datang merabahakan ulun, membelah dada ulun dan ulun kada tahu apa nang dikeluarkan, apa nang dimasukkan. Nah itu teh berdua biasanya nang membelahnya atau berdua. Tapi hebatnya belahan tadi kada bebekas. Nih nang dokter kayak apa aja kada kawan nih menandingi nang ilmu nang kayak ini, nang belahnya kada pakai alat. Entah pakai tangan, wallahu alam. Mun dokter kan ada alat nih lah. Ambilakan gunting, ambilakan apalagi penjapit, ambilakan tukul, ambilakan lading, napa kayak lo cangkul lah ya lah. Nah itu pakai alat. Amun nang malaikat nih kada pakai alat. 2 laki-laki kalau ada salah itulah 2 laki-laki di dalam Nurul Yakin. Nah jadi ada satu riwayat umur 4 tahun. Ya nang umbah nang Rasulullah dibelah tadi, ujar Halimah nih kita kada kawa membiarkan di sini, nah kita antar ke wadah umahnya aja sudah. Kenapa? Ini berbahaya ngaran dibelah. Jadi kita antarkan ke wadah mamanya aja sudah. Ya nang julung ke wadah Aminah tak bekesah tentang kejadian-kejadian. Umur 4 tahun. Kemudian pulang di asuhan Halimatus Sa'diyah dan umur 10 tahun. Nah, 2 sudah dibelah dada. Jadi Nabi itu pernah 4 kali dibelah dada. Nabi itu pernah 4 kali dibelah dada. Nomor 1 umur 4 tahun, nomor 2 umur 10 tahun, kemudian pulang umur 10 tahun itu di bawah asuhan Abu Thalib. Karena 8 tahun Kai meninggal, lalu sisanya digaduh oleh Abu Thalib. Seperti itu pula umur 40 tahun ketika Nabi jadi Nabi, ketika diangkat jadi Nabi umur 40 tahun dan waktu Isra Mi'raj. Nah itu jadi ada 4 kali dada Rasulullah itu dibelah. Sebelum Isra Mi'raj itu kan dibelah tahjud. Nanti ke situ kan Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.